Tam sim no ces ua tau tiav li no na, tab tom nab ntim li no. Lub ko ntim puas laij os, ntim tsis laij ces tso lub phiab loj no nyob na. Tsis qab hauv. Ces koj muaj kom mus tsev koj muaj ntawd ces koj tsis muaj kom nrau. Ib qho hauv lub hnab hauv tus me nyuam ntawd. Peb kom ua deb, peb los nyob no mas kom peb na xav tas na, peb zaum kiag ib lub tog peb noj kom peb tsev na. Me nyuam yaus mas coob coob. Tab tom ntim ces yuav npaj noj mov. Tsam lub tsheb koj nyob hauv no. Tuaj saib tsheb lawv tsav lub tsheb no thiab. No yog cov uas hau zaub hau nqaij na. Cov no ces cov tsis tau quav iab, ib lauj kaub. Siav, hau ntev no siav kaj. Lawv twb hloov pheem tshiab, lawv twb tsis au cov tawv tod ces. Lawv tsis noj kom tag nrho tawv thiab. Tib co hluas hluas li no ua. Thaij no thiaj li mas kom lawv thiaj pom. Tib co no saib nqaij xwb, cov hluas ces mus nyob tos noj xwb. Tuaj tib co hluas hluas ua xwb, cov laus laus nyob tos noj. Rau mov rau. Rau mov rau. Npawv ne. Npawv na. Peb xij twb tsis muaj, koj tsis pom peb xij. Dig tam thib ob ne. Paub ib saum kuv dig na. Mas kom lawv thaij. Qab no ces nyob rau ntawm no xwb. Hais tais laus tuaj mas. Twb hais tias kom hais tais laus tuaj pas tas los. Lawv kav tsij noj mov na. Kav tsij noj mov. Kav tsij noj. Kav tsij noj tiag. Nram no ces yog txiv neej. No ces rov qab los txog hauv qub. Kuv muaj ib phav khi koj tes. Li yog khi koj dua. Txhob los li li. Rov qab mus thaij lawm. Koj mus nrog ab lawm, nrog zov pog tsev, cov pog nyab kom ab los pw tes no. Pais zov pog lub tsev, kuv twb poob no. Es kom ab lawm los tsev. Ab lawm los pw tes na na. Twb hais, saib tus twg thiab, saib mas. Cas miv tsis noj mov na? Hais cas no? No ne ces twb ok. Ok na. Tig los mam mus sab pem. Muab tsis tawm thiab los muab ob tog tso, tsis muab peb tog. Nqa pas yas rau cov ntaud thiab. Nej mas luaj tiag tiag. Ces hliv khob thaum koj haus rau kuv thaij os. Kuv tsis tau noj mov, ib pliag no kuv noj mov tso. Tsis tshua haus. Tsis tshua haus ib puas kiag no. Ib chim tsaus ntuj mas peb pheej chim thiab peb pheej txav. Muab npoob nyab npis nkawd kom ib pliag nkawd muab npauj av. Rau kiag. Ab Rog, nej puas yuav npias ntxiv Ab Rog? Npab, nej puas yuav npias ntxiv os? Ho muaj cov koj ces ho cia pais yuav npias los ntxiv os. Los nej ib tug pais txhab zaub rau lawv hauv. Los ntsib nej li no lawm xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm zaus nawb.